Yul Edochie, my people, house now don dey catch fire, no be small thing. E don by himself like this set fire for everywhere. Juju Austin now, she's now seriously happy because say Juju Ekwensu don already dey tell Yul Edochie say make e make sure say her pikin collect everything wey be say he get. Say after all, Queen May has already moved on, so there is no point of Yul Edochie giving anything to any of his son, my people. Because we dey hear the information say Yul Edochie dey talk say e get some things wey be say he use Kyle name, my people, as next of kin. Juju Austin come tell am say make e go comot Kyle Edochie name for there. Say after all, say her pikin dey there, so why will Kyle Edochie name be there, my people? And moreover, as Queen May don talk say she no dey do again, say Kyle Edochie too has been excluded from anything that has to do with Yul Edochie's property or anything. Has been excluded from Yul Edochie's inheritance and everything. Say na her pikin dem, na dem suppose chop everything. After all, Queen May dey claim say she get money, so let their mother, my people, let her fend for them, according to wetin Juju Ekwensu, the evil witch, my people, dey talk. Say all those children sef, how is Yul Edochie sure say Queen May, my people, no dey go outside when dem dey together, my people? Una go know say this Ekwensu Juju, she's just projecting everything she does. She's just projecting it, my people, on our beautiful Queen May. Because say she too, she dey go outside, go dey do oringo, my people. So una know now, she too, she feel say everybody dey do the same thing. As she take carry Obasi children, carry am come, come give Yul Edochie say make e be their papa. In fact, she don even borrow Yul Edochie name, borrow am give the children. Now these children now, they are now bearing Yul Edochie's name. So una know now, she just wants everything. She wants to erase those children away from Yul Edochie's memory. Na so, my people, Juju Ekwensu do that underground job. She work am finish, my people. She no even look back. She do the job finish, my people. Now, my people, wahala now don dey. We no know as Kyle Edochie take hear say Yul Edochie dey talk say make dem go find their papa o, say he no dey interested. Say after all, Queen May don kukuma insult am, say make dem go find another papa outside, my people. Na so Kyle, my people, give am better better gbas gbos, my people. Say there's no problem. Say now wey be say e don kukuma dey use him mouth now dey confess am. No be say tomorrow now you go come change mouth say you don talk am. Una know say this guy has two mouths. Say because now wey be say Juju Ekwensu now don dey push am make e dey do wetin e no suppose do. To where even him own pikin dey, wey be him Kyle, my people. Now e dey talk say make dem go find their own papa for outside. Say anything that has to do with anything wey be him get, say he go comot all their name, comot for there. Say we remove all their name, especially Kyle, say he go comot him name for there. Kyle come tell am say there's no problem. Say but make e make sure say that divorce this, make e sign am on time. That divorce papers, make e come court. No be say tomorrow night you go come deny say he dey sick abi he travel. Say make e make sure say he come court, come sign everything, my people. Say but he dey assure am of one thing, say he will still come back and come and beg. Say shebi Juju Ekwensu dey push am. Say where was Juju Austin, my people, when he had nothing? Where was Juju Ekwensu when a mama, my people, dey hustle for them for everything wey dem get today? Juju Ekwensu dey for Umuoji, my people. Dey there, dey do baddie up and down. Dey chop small small boys money, village boys money for there. Her mama come hustle finish. Juju Ekwensu now come come, now come carry everything. Juju Ekwensu now come come, come dey think say she go fit come chop a mama sweat. My people, say that one is not possible. And for his information, say that car wey be say Queen May don dey talk say make e return, say make e return am. Say even if Queen May no need am, dem go do am iron condemn, my people. Dem go carry am give all these people wey be say dem dey do scrap, wey dey buy scrap. Dem go pound the car, my people, sell am comot, my people. Say that is what will happen to that his car. Say because he say he dey claim say he get craze for head, my people. Say no be only am get craze for head. And make e know say from now henceforth, nothing like say he wan dey call am o. Because una know say Yul Edochie still call Kyle Edochie, my people. He still call the boy. He still dey call am. Because he know say he no fit call Daniel. Dem no born am make he say he wan try Daniel number. Na Kyle Edochie na him dey call, because una know say that one na man. Say make he no call am o. Say because if he call am, say he go swear for am, my people. Na so Juju Austin heard everything, my people. She was now saying, anything wey Kyle wan do, make he do am. Say everything na mouth, my people. Yul Edochie come dey tell Juju Ekwensu say this thing no be mouth something o. Say his son no dey too talk o. But if this boy talk, say him dey fear the boy. Say this one wey be say the boy now don dey talk say he go show am shege banza. Hey, now e be say wahala don dey o, because this boy now is now threatening that he should make sure say he comes and sign the divorce papers, or else say he go come outside come expose her. So all the whole evil wey be say e dey do him mama all this, say he is going to enter podcast, my people, and come and finish am. Say pikin no dey enter podcast o, say he will be the first person to enter podcast. Say all those podcast people wey dey come their house come dey invite him mama for podcast, say he will invite all of them and do live, my people, do live video on top him own personal page wey be say he go create for this gbas gbos, my people, expose everything. Say since say na the thing wey be say him papa dey find be that, he wan make him nyash open finally. Say he go come cast am. My people, fear grip Yul Edochie. E grip am. Say, hey, this boy wan come open him nyash for outside o, my people. Juju Ekwensu come dey tell Yul Edochie say make she no worry, make e no worry. Say nothing, nothing. Say there's nothing like that. Say Kyle Edochie is only acting based on the instruction of Queen May, my people. Say the boy no fit do anything like that. Yul Edochie come dey tell Juju Ekwensu say e be like say e no know Kyle. Say na him born am, he know the boy. Juju Austin come dey tell Yul Edochie say, say anything wey the boy want make e do am. Say after all, our own children, they are always there for him. And our children, na dem go take care of am for future, my people. Una dey see am. Say even Juju Austin now don dey close every door of Queen May's children. Juju Austin now don dey make sure say any chance wey be say Queen May children wan get with Yul Edochie, she don dey make sure say now she dey close everything. She dey close am now. All the whole holes, all the edges, all the cracks now, she don dey use her own children now. She don dey fill them in. We even hear say Yul Edochie sef dey pay school fees for Obasi children. You can imagine, no be say their papa no dey alive. Their papa dey alive. Yul Edochie dey pay school fees, my people, for Obasi children. That is how Juju Austin has finished this guy. Anytime wey be say Kyle Edochie and Daniel, my people, even Zayn, all of them, anytime they hear the gist say Yul Edochie dey pay another man's school fees, another man's children's school fees like this, according to gist, they talk say they dey laugh am for house. So you can imagine. Say daddy dey pay school fees of another man pikin. No be say the man no dey alive, the man dey alive. But because of wetin? Because of Kpekus power, my people. There is power in Kpekus. Na the thing wey do Yul Edochie. Kpekus power throw this guy inside lion's den, my people. He throw am, fling am for where you don't even expect. Now, my people, the guy now is suffering for his bad decision. But una know now, he will come outside and come reclaiming as if he's happy, while as his house is on fire, my people. We even hear say Yul Edochie, in fact, the last time say Juju Ekwensu pack all those her children from Obasi, she pack them come the house, my people. Say they come, everywhere full, everywhere noise, everywhere. Say if una see as the children, as they dey misbehave, as they dey jump up and down like this, say Yul Edochie could not see anything. He just dey tell them say make dem dey very careful, let them not destroy anything. No, na the thing wey Yul Edochie dey shout be that. He could not see anything because of wetin? Juju Austin don padlock him mouth. He don padlock am. She don do am the otomopo to the point that say he must not complain. Dem no born am make he complain. Because of wetin? Because we even hear that even the apartment sef, say Juju Ekwensu follow join money pay for the apartment. Say no be only Yul Edochie pay for the apartment. Say Juju Austin too, her moving money, she add and they add the money join. Both of them add money pay for that apartment. So wetin come be the odogwu wey Yul Edochie dey claim say him be? That is why this guy, my people, no get mouth for where Juju Austin dey. Juju, my people, finish the guy. Juju Austin finish the guy. She finish am. Nothing like say he wan come. Nothing like complain. If he complain, na serious gbege for am. Because Juju sef don even talk am. Say he no dey like make people dey talk bad about her pikin. But she fit come outside come talk bad about other people's children. That is why una see say that gist wey that PA talk say Juju Ekwensu dey always shout for house girl anytime wey say house girl touch pipi and popo dem. Say maybe she mistake touch them or wan beat them, all those things. Say Juju Austin dey always shout. That's to tell us say Juju Ekwensu no dey like make another person touch her pikin. But she fit dey give another man, she fit dey give another woman pikin, my people, gbas gbos for online. Now they see, majority of all this Ekwensu husband snatcher Juju Ekwensu dey do like this, she cannot take it. Majority of the things she does, she herself cannot take it. Now Kai now don already dey threaten her. Say make e make sure say that Abuja wey e dey, na there e go dey forever and ever. Say make e no Make e no near say e wan come where e dey. So make e forget say him be pikin. See say they talk say make dem go find their own papa. Because of wetin? Because of kpekus power, my people. Una dey see am? Wonders, my people, shall never end. Wonders, my people, shall never end o. All this gist, my people, we just dey hear the thing, just dey shockalize everybody like this, like this. Say Yul Edochie will be the one involving himself in this kind of mess, my people. No be small thing o. Hey, my people, abeg make una subscribe and please follow me on Facebook at Blessings Talk Blog. Thank you so much for watching.